Les Francofolies, ce sont des voix atypiques, des expériences scéniques et des artistes qui livrent avec sincérité leur talent à un public fan ou tout simplement friand de découvertes. J'aime la langue, j'aime la femme, ce qu'elle dégage, et j'aime le trio, ils envoient à trois, c'est un truc de malade quoi. Je connaissais pas du tout et je suis agréablement surpris, vraiment sympa, très sympa. Après pouvoir tout le monde, hein. Moi j'aime tout le monde. Moi je suis très reggae, j'adore ça. Je suis venu à La Réunion, il est là, je suis venu le voir. C'est magique. Dans un lieu magique, une belle île, c'est magique. Son style, le reggae, dancehall et tout, c'est bien. Voilà, donc on aime bien, on profite de la soirée. Du reggae signé Naaman, les puristes y décèleront une pointe de rock steady, histoire de mettre une ambiance entraînante à souhait. A tel point que Big Flo et Oli eux-mêmes n'y résistent pas, les deux frères toulousains, généreux et talentueux, se prennent au jeu avec un public complice et conquis. Le festival a trouvé une place et s'installe. Beaucoup de jeunes, beaucoup de gens heureux, gens qui crient encore ce soir. Hier soir, un show énorme, enfin voilà. C'est un très beau festival intergénérationnel, beaucoup de familles, enfin c'est chouette. Et surtout pas loin de 20 000 spectateurs sur l'ensemble des trois soirées. Une troisième édition des Franco qui rime dans le flow, c'est moi qui vous le dis, avec folie.